Praise the Lord, Hallelujah. Khristoni takhuk tei bukhukrok, tini haini hai jora kaham manmani bagwi chini kwthang kwplai Kaitorno hambai. Tinini o sal kaham, tinini o kokti sal kahamni bagwi chini kwthang kwplai Kaitorno hambai rwo. Tinini reading rok wngkha ba tinini porimung rok wngkha belai khe chini bwkhao nangjaknai kokthai. Phaidi chwng abono thaisa thaini kokrokno cherwi nailainai chini bwkhao. Jisaia diari 35 ni 1 ni simi 10 jora chwng poriwi naikhe, khuk tangwi naikhe chwng sai mano. Aro hai hwnwi swijak tongo, khoroksa phainai abo kwbangma bororokni langmano swlainai tei kwbangkuk borokni hamya chairokno seprenai hwnwi. Tei khorarokbo aphuru himnai bo phaikha hwnkhe, kok sayarok aphuru saui manai, bono lobwi manai bo phaikhe hwnwi aphuru Jisaia diarini bisingtwi sajakmani. Tei kwbangma kurum kwsa tongnairokbo aphuru hambainai, khorarokbo hamnai, bagrung barwi mwsanai, tei harungrokbo, hadurokbo, ba murarokbo jotono soman wngbainai hwnwi sao. Kwbangma aboni swrwngthai tongo. Chini kwbangma hamya chayarok, o hamya hamnani, o soitani yakni yoknani, o chini bwkhao uansukma hamyano khibinani, a mura hathai hai kheno chini bwkhao abono soman khainani bagwi, Jisu phainani bagwi nai tongo. Tiyar wngdi. Abo wngkha sumsok. Aroni yakagwi Jisuno naisingdi. Chini Subrai Jisuno naisingdi, khaphango lamsokdi. Tini gospel o chwng nugo, swmai kwchamo je tabok nukmani, swmai kwchamo je nukmani abo Jisaia diarini bisingtwi abo khoroksa borok bini kokno sanai hwnwi John the Baptist no mung khui sao. Kubuino John the Baptist phaikha. Mathaini 11 ni 1 ni simi 11 jora rok pore khe kaham kheno chwng srai srai khe nugo. Norokbo Elembak Kwtharno phirwi nainani bagwi thapokdi. A Elembak Kwthar salsa chwngno kuchugo karwnai. Bo salsa chwngno phiyoknai. Salsa o Elembak Kwthar chwngno khakchangma rwnai, tongthokma rwnai, hamjakma rwnai, khao khatutung wngmano rwnai. Aboni bagwi a tinini Elembak Kwthar chini bagwi belai khe nangkukmani. Chwng sai mankha, a Mathaini 11 ni 1 ni simi 11 jorao tamo hwnwi swijak kha hwnkhe, Jisu bai John the Baptist ni kokthaino swikha. John the Baptist a jorao bini sagrirok bai kothoma kaham pirwi tongmani. Bo Jordan twisao baptisma rok rwui tongo. Hai phano bono arongo chobwi nakha. Sengkrakrok phaiwi bono romwi nakha. Jisuni kok samani bagwi, Kaitorni samungno khlaimani bagwi. Phiya tini John the Baptist, bo arongo chopjak, o jero chopjak phano, bo chopjak phano se Jisuno hamjagwi tongo. Aswk bini langmao dukhu kosto phai phano se bo Kaitorni kokno saui tongo. Ani Khristoni takhuk bukhukrok, jorao chini thani-o langmao kebengmung phai phano chwng Jisuno yakarnani kok ya. Jisuno khibi rwnani kok ya. Chwng bono kwrak khe se romwi tongnani nango. Tini sai mankha, bini sagrirok khoroknwi khoroktham Jisuni aro thang kheno borok swrwngmung bai akoi kwbangma jagao kothoma kaham pirkha, hai phano Jisu bai malaimani ulo borokni thani swngmungrok achaikha. O khoroksa phainai hwnjaknai abo nwng da? Chwngno chini Johon sao, baptisma rwnai Johon chwngno saui khna rwo, khoroksa phainai bono Kaitorni sajla hwnwi sao chwngno, nwng da abo? Hwnwi bo saphuru. Aphuru Jisu borokno kaham kheno saui khna rwkha, "Naidi, Johono thangwi swngwi di, ang sabo. Johono thangwi kaham khe norok swngdi, ang sabo. Khora bo himkha, biyadi chajak bo hamkha, nathong khnakha, mokol nukya nukkha, komparo himkha, tei kok maya mankha. Yathek khora se bo mwsaui tongthokjagwi bagrumwi tongkha. Bo ba kok manya se bo Kaitorno robwi tongo borok tabuk. Nwng Johono thangwi swngwi di," hwnwi tei waisa haino hai bini sagrirokno sai rwkha, Jisu, "Ang a Masia hwnjaknaino bo arono goseui rwkha." Hai phano jorao chwngbo Daud tongo. Jisuno naisingwi tongmani chwng kwbangma chini Tripura hayung gwnangwi, hai khe ba chini swngchar gwnangwino Jisu phainai, a Masia phainai hwnaino chwng naisingwibo tongo. Phiya bo phai thangmano chwng kebo saui manliya. Tini chwng saui mano, Eria bo phaiwi swngcharo thangmani bono kebo sini riya, tini Kaitorni sajlano bo da siniya wngwi painai. Belaino chini swngmung tongo. Kaitorni sajlano bo da hai khe siniya wngwi painai. Kaitorni sajla saka, "Angno Masia," hwnwi bo sak baithangno gosikha. Swmai kwchamo chwng puirao khwnakha. Komparok himnai, tei mokol nukyarok nuknai, biyadi chajak hamnai hwnwi. Tini a biyadi chajakrok hammani bagwi Jisu saka, "Abo Johono tangwi tei waisa swngwi di, Johon jotono norokno sanai," hwnwi. Aphuru harungo chopjak phano belai khe tongthokjak, belai kheno khatungjak, tamo hwnkhe Jisu bo saui mankha. Jisu bai Johon borok saui mano. Johon sabo, Jisu sabo borok hwnwi saui manlai. Hai phano bo bini sagrirokni bisingtwi a kokno khnama bai teibo khatung khajak wngkha. Chini langmao abo kheno khatung khajaknani nango. Khristoni takhuk bukhukrok, chwng khatungwi de tong, chwng tongthogwi de tong, chini thani uansukmani tongnani nango. Chini thani o uansukmungrok tongnani nango. Hwnkhe se chwng kaham khe saui mano. Chini khatungma kwrwi hinkhe, khakchangma kwrwi, hamjakma kwrwi hinkhe, chwng bahai khe Khristan wngwi manai? Joto jorao no chwng naising laijak, phiya Jisu bo phainai hwnwi samani, a hamyarokno hamrwnai, bono Kaitorni sajla.